pondok hidup sagalo tiado, cendo iko nasib indah bapunyo dun sanak lai rasunda ado, harok di hati dapet manenggang alun mandake Allah tagamang. Sapantun nasib si puluit-puluit baik tu malangnya badanan kau lai tasuo urang lengahkan lai tabao urang tinggalkan di agak diraso di dalam dado sabana sadia batin taibo tasisya badan digalanggang tasibak raso dipandang urang sabak di matonya to ditahan isak di dadu jatuh ke dalam mengena untung jo para sayan nama adu nasib kaparan tawan. Cendo iko nasib indah bapunyo dan sanak lai rasunda ado, harok di hati dapet manenggang alun mandake Allah tagamang. Sapantun nasib si puluit-puluit baik tu malangnya badanan kau lai tasu urang lengahkan lai tabao urang tinggalkan di agak diraso di dalam dadu sabana sadia batin taibo tasisya badan digalanggang tasibak raso dipandang urang sabak di matonya to ditahan isak di dadu jatuh ke dalam mengena untung jo para sayan nama adu nasib kaparan tawan. Rilakan ayah ya rilakan mande karantau urang denai bajalan kok lai elok nasib rancak rasaki bakumpo balik kita di kampung hal